Потому что задняя пачка давит на... Конечно. На жопу не поставь, блядь. 392.